Doder dia pemalu karena canal YouTube live streaming televisão Timor Post, hamu tu fano hau no vai magno, hau no belong, Avenida de Jesus ia madarim dili. Patu informata bocira kata kohi daderi dane. Adeptus barak husi nação Portugal inclui ho Congo, nebe mak mai participa hamu tu ia ekram SM News nian, oh dia assisti jogo nebe mak halau ia tu kurua madrugada dane. Di sira fo suporta ba sira na nação favorito hane nação Portugal ho Congo. No tira observação nebe jornalista Timor Post observa direita, hane sita hutu hare kata adeptus husi nação Portugal nia maka na konu liu ia fatin refere. Tamani ta bocira tu atene klian dita informação claro kono ba jogo o indoro nia mai tu acompanha moto. Ya, ao narang completo Delfiana da Silva, si município Los Palos. Ao oin objetivo main, ao nonton tamba Portugal nebe asa histórico ida. Tamba nia mai Timor lolosnya sa itenaran jintiu det mai besira tama mai sira makasa polita nenara sarani yani be asa ami orgulho tebes un loro especial. Ami bele mai noto, ami suporta. Ya, ami na fatin suporta o foi mahasa loke primeiro, mai be hasa sirap empata. Na fatin ami suporta na fatin atu na fatin luta bawi. Sa tiga kosong asal hasa hauni Hanoi net yakin ya tiga. Ya nada mas. Harus itu ba ohin kanan hansa. Masuk jauh Portugal biar kan. Aku terus bos, saya começaram a linha defensiva de maka sulit terus cara tu ultrapassa a linha defensiva sebenarnya. Maksudnya kita domina jogo se Hau ninaran Fabrizio Marques da Silva, hau ele bikusi centro, hau mai hau ni hakarak ne Portugal teke menang ia kalah indane. Mas mana sih tebot tarse tu bayo hingkalan di Portugal hete skor. Skor 2-1 bahau gane hau sentian sang diak mahau isa hau sentian sang kapastet teus bahau di nação Timor dane hau se fiar kata Portugal se menang ia tinan dane ia 2026 dan Porto Panza sangue né entende tamo se ve primeira ronda outro tem sambalão outro tem sang ya termos mas outro bahalo falando obrigado Lucro na tama makan. lá mas é $5 se pula Não, tudo bem. Malut sira, Masket Timor Leste do que se estádio Hanston. Mana? Hotu mana?